Bangladesh o phainani chengkha Bankundri Moka. Abo hai hapharrogo Bangladesh ni Chattogram tei Cox's Bazar o kwrak khe saktharmung rikha a hakotorni nokbar tei bar bedekni bwkhaktwi. Abono karwibo Feni, Noakhali, Lokhipur, Chandpur, Barishal ni kahai teibo kwbangmano thairogo kwrak khe saktharmung rwkha Bankundri no twiwi. Uttor Bongopsagorni joto a romnairokno bo kwrak khe gosimung rwjakha. Chasalni phungni simino nokbar kotor phaikha Bangladesh ni Cox's Bazar o. Myanmar tei Bangladesh gana o tongmani bagwi orange alert rwjakha Uttor Purbo Bharat ni Mizoram, Manipur tei Tripura hasteo bo. Chasalni horni simino Tripura tei Mizoram o kwbangma kheno watwi phainai hwnwi saktharmung eba saklaimung rikha IMD ni nokbar twibar bedekni bwkhaktwi. 45 to 66 kilometer ni sebo kwbangma kheno nokbar phainai hwnwi sakha Tripura ni nokbar twibar bedek song. Joto lukurokno no sep naharwi tongnani bagwi gosimung rwkha kendriyo haphang. Bureau Report, Kokkhorang.